حديثك هي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا أدي رسولا تيبامي هن جنس دبي كم اتشكا فهي تيبامي هن هفاشي أدي إكاليغ فان تيبامي هن نهي كربي كم كمكم فهي تيبامي هن درغ كرناشي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمها إهنترنا وربس أفاور وقتكلكن إدمو كيرت ما النبيا حديث فلتا جنسين متكا أرغن من كوريا جندا حديث هيالوغا مي بروغراما إغو ميدوس مي بدو كولي أرغن راجي هيلمي أهربنجي ترين ورق جينا ميهون هكور دوهوغي هكور نماد ورب بود سمال كمدي إيغي ترين باي ميهون هكور نماد دوكو نولما ورب بود مسكي كوري فهرگا حکور نماز سامال کا نوتے بائک وس تیبومکی ایکشیگم واکمے ای حکور نماز مائک کن نیگے تیکم وس ویدانے اہنکم پروگرام کا میگنستنی کیرت ما نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث فرتا گو ترین حکور دوہگ مائک کما بیگتم وارد فوا حدیث فرتا گو ترین حدیث فرے وداڑ دیوانی القاری عبدالحمید موسی وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر متفق عليه ماني من الله إكليغ فانا رسول لبي أبو هريرة كفان كيبين جيفاوكين بي إكليغ فان وداروي هم كشورون رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربي ಮೀಹಕು ಹುಕುರು ದುವಹು ಜುನುಬು ವೆರಿಕಮುಂ ಹಿನಾಗಣ್ಣ ಫದೈನ್ ಹಿನಾಗಣೆ ದುವಹುಗೆ ಫುರತಮ ಗಡೀಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಹಿಂಗಜ್ಜೆನಮ ಏನ ಜಮಲೆ ಸದಕಾಯ ಕುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಎಫ್ಫದೆ ಅದಿ ದುವಹುಗೆ ದೇವಣ ಗಡೀಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಹಿಂಗಜ್ಜೆನಮ ಏನ ಗೆರಿಯೆ ಸದಕಾಯ ಕುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಎಫ್ಫದೆ ಅದಿ ದುವಹುಗೆ ತಿಮ್ಮಣ ಗಡೀಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಹಿಂಗಜ್ಜೆನಮ ಏನ ಸಮತ್ತರು ಹೆಯೋ ದಳುಹುರಿ ಕಂಬಳಿ ಬಕರಿಯೆ ಸದಕಾಯ ಕುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಎಫ್ಫದೆ ಅದಿ ದುವಹುಗೆ ಹತರುವಣ ಗಡೀಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಹಿಂಗಜ್ಜೆನಮ ಏನ ಕುಕುಳೆ ಸದಕಾಯ ಕುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಎಫ್ಫದೆ ಅದಿ ದುವಹುಗೆ ಫಸ್ವಣ ಗಡೀಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಹಿಂಗಜ್ಜೆನಮ ಏನ ಕುಕುಳು ಬಿಹೆ ಸದಕಾಯ ಕುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಎಫ್ಫದೆ ಫಹೆ ಇಮಾಮ ಖುತುಬಾ ದಿನುಮಟ್ಟಕ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಅವಮುಂ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಮಿಸ್ಕಿತ ವಣ್ಣವಾ ಜಿಕುರು ಎಬಹಿ ಖುತುಬಾ ಅಡುವೆಸ್ಸೆವುಮುಗ ಮಶ್ಗೂಲು ವೆಲವ್ವೆ ಫಾತಿಮತ್ ಝೀನತ್ ದೆಮ್ಮೆ ಗೆನೆಸ್ನಿಂಗ್ ಹದೀಸ್ ವೂಳು ಇತರ ತಫ್ಸೀರ್ ಕೊ ದೆವ್ವಾನಿ ಅಶೈಖ್ ಅಹಮದ್ ಫಹಮಿ ದೀದಿ ಶಕೆನ್ ನೆಗುತುಗ ನಕುರ್ ದುಹುಗೆ ಮಾಯ್ಕಮುಗ ವಾಹಕ ಅವನ ದಕ್ಕಾಯರು ಎದುವಸ್ ಮಾಯವೆಫಾಮಿ ಒನ್ನನಿ ಎದುಹುಗೆ ದುಹುಕುರ್ ನಮಾದ ಗುಳಿಗೆ ಎದುವಹಕಿ ಏಯಿ ಎತನಿಗ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಮುಖಾತಬ್ ಕುರವಿಗೆ ಎದುವಸ್ವರಕು ಎಮಿಹುಗೆ ತೆರೆಯಗ ಹುರಿ ಮಸಲತಕ್ಕೆ ನುವತ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿಕಮುಗ ಫರಾತುಂ ಅಂಗಾದೆಂಜೆ ದೀನಿ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಅಂಗಾದಿನ ಮಟ್ಟಕ ಖುತ್ಬಾಯಕ ಅಕೀಗ ಕುರವೆ ನಮಾದೆಂ ಒನ್ನ ದುಹಕ ವಾತಿ ಉಕುರ್ದುಹುಗೆ ನಮಾದ ದಿಯುಮಕಿ ಹಾ ಮಾಯಕಮೆಂ ಅದಿ ಕಿತಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮುಕಮೆ ಕುರಿಮತಿ ವೀಕಮುಗ ವಿಯಸ್ ಉಕುರ್ದುಹುಗೆ ನಮಾದ ವರ ಇಸ್ಕಮೆ ಇಕಮಕ ಅವನ್ ಮೆಂ ದೀಗೆನ್ ನೆವ್ವೆಸ್ ನುವಾನ್ ಕೀರ್ತಿ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಜಮಾನುಗ ಹಿಂಗಿ ಹಾದಿಸಾಯಕ ಗುಳಿಗೆ ಬಾವಾಲಿವಿ ಆಯತಿಗಮೆ ಒನ್ನನಿ ಅಲ್ ಜುಮ್ಆ ಸೂರತು ದಿಹವನ್ ಆಯತುಗ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون معني فه نمادكم أوادي وجهد فهتيباميهم بمغا فتوري غناشي إبهي حياتك معدانا نكناشي أدي تيباميهم الله فضل وانتوريكم دفوما إديشي
adi tiyabami hun ginagene Allah hadama kurashe ei tiyabami hun dinnawa nasib libigat mattake mi ay bawalevi hukura muslimun gostibba wiyafari gafilaen awmo hukur nama dukul lawafa wiyafari kurmage mistakun emburigatima ekama guligen envima hukur duhu wiyafari kurma ehem masaketta kurmaki ei hukura horas elegota hukura nudevegota kurun huddakamennu ehemvima agun menge rajyegave sukurduhu mendur kuriga masaketta waran nukuran ehemvima ekankama waraboda samal kan agun men deenjehen diinuga hukurduha hukur namada miha bodu iskame samal kama difa otas adi agun menge mi lobeti divehi rayitun tiregaves miha bodu samal kama difo ikama vias mi fahakan as agun men nang ebe fene mikama wara dimanuwa bay kantata bay fahara agun men nang ebe fene hukur du hukur gadiga hukur khutuba hama demun gendaniko bay tantanoga boditi masakke misalaka construction masakke khala masakke kuramun data ehem wima me shakenegutu construction masakkatu bidesin kanne gina waane hennames kommes diwi kumfunyegge belumo daru hinga kantata wima agun hitun ei waran nedevekame agun gummidaki mibawatuge huriha kantata kawis hasakon hukur namaduge wagutuga agun me muslim samal kan deenjihenekam kirti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis furtaka beliyas agun menna hukur namaduge hukur duhuge maikan eba fene waraboda abu huraira radhiyallahu anhu garin riwayat fan hadisi ke menni khairu yawmin talat alayhi ash-shamsu yawm al-jum'ah فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها رواه مسلم مي حديث کے معنی میں اللہ اکلک فان رسول لوی ابو ہریرہ کے فانوگے کی بین روایت گموی اکلک فان وداڑوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کروی ادوہگا ایرو ایری ایم ہیوکم بڑ دوہ کی حکر دوہ ادوہ آدم گفان خلق کرونے ادی ادوہ اکلک فان سورگے ودونے adi edu hekaleg fan sorgen nerevune ehemvima mi kankama awun men riayak kuraruga hukur duha ki eta gotakun awun menna mai mativeri duhe kirti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bayin hin hadis taka awun men balala erus edu ga mai kama edu ga sawaba darma ga wahaka ebafene egotun hama abu hurairah arihun riwayat fan hin hadis ge menni qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam من تولى فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام ومن مس الحصى فقد لغى رواه مسلم مي حديث کے معنی کی ہم اکلک فان رہن ابو ہریرہ رہن روایت فن حدیث گ میننی ابہی میں اللہ اکلک فان رسول اللہ ابو ہریرہ کے فان کی بے حدیث روایت گن ونی ekalek fan vidaluwi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis korevi mihaku enage gen wudu koggen adi furihama gotuga e wudu koggen ei wudu ge huriha gunawantake garangala fenjessagen adi tankolen ituravis fenjessumaki ei emme edevigen wakame hukur namadan as fahe khutba kanla aduha adi hamhimenun e khutba aduha inde mane ki vis itur harakate waakatake dikumenneti hukur duha annan oy hukura demedu adi itur tinduhuge muddatan eenage faafa fussebe hutte adi imama khutba kiya hindu ogga kolokola kulumfada kamekkuri mihaves ekuri baatilu kameke ebahi ei khutba kanla ehuma huras ele kamekamuga wumaiku hukuruge sawabu uniwane kameke ehmema hukura dairuga hagigatuga hukur khutba fishmu kuren diun e wara muhimmu kame mi hadisuge maane awul me bisnala aruga khutuba aduhuma ki sei sawaba darmahuri kame ehemwima awul men divihin kiyagota wala zikrullah akbar miskitan erima hukur namaduge war bodu bay emi hekan eba gelle sawabu war bodu ben emi hekan eba gelle ehemwima hukur diuma hukur namaduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa fawa gota ewa gutkulu beenun hishuma mihuriha kama kimi awun macca lazim wegin wakanta hama ifaden hin hadis ge menni ekelek fan arin wa fan hadis ge qala as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idza jtunibat al-kaba'ir rawah muslim mi hadis ge maane ki
hama ekalik fan arihan ebehi Allah Rasulullah Abu Hurairah arihan riwayat mennani ekalik fan mi vidalwani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevi farul fasnamada en hukurun anen hukurasha Ramadan ane Ramadan mahasha edemeduga waqtaki emiheku bodit faafatakun rakkatir wejjinama edemeduga kureve kudi faafatakuge kaffara eke mi hadisuga mi onna gotun awun menna mibawatu kankamuge terega fuhevigen midani kudi faafata bod faafag tere himene kantatta misalaka zine kurun mihunga hagutaka aragatun ekahal kantattake miyakunne fuhevigen nuweddane ennames jumla gotigi awun menna mi kureve kudi huriha faafe mi kala kankamuge tere awun menna fuhevigen daneka mi hadisak mebenge awganu gawa hakolo nimmalani awun men tere hama komme mi hakiwes hukuru duwaha etak gotakun samal kande mi hekamuga levun edi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh الشيخ أحمد فهمي ديدي دم إيفيجن دي حديث فلون إغوني هكور نمادن هورس إليه غوتا هكور دوها إبس مسكة نكور مغي مهمكان هكور دوها خطبة فيشمغي كورين مسكتن إرما كانولا خطبة أدوه مغي مهمكان එහෙම බීම කොම්ම මීහෙක්වස් ගදලා මසෙක්ක කුරම් වී ගෙනස්තින් හදීස් ෆුලා එක්ගොත ෆරුවා තරිකමා එකු හුකුරු නමාත් කුරා මීහකවුම දෙදුනියගේ බාජ්‍යවරකන් ලිබේනි ඒරු ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗ ಗೆನಸ್ತಿನ್ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ವಿದಾಳು ದೆವ್ವಿ ಅಲ್ಕಾರಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಹಮೀದ್ ಮೂಸಾ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ಗ ಮಾಣ ದನ್ನವಾ ದಿನಿ ಫಾತಿಮತ್ ಝೀನತ್ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹದೀಸೆಗೆ ಹಿಯಲುಗ ದೆಂಗುನ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ ಎಕು ಬದ್ದಲುಮಂ ಉಮ್ಮೀದ್ ಕುರಮು ವಕವಿಲಾನನ್ ಎಮ್ಮೆಹ ಎಹಂತರನ ಮುಫಾರಿಕಮಾ ಬಾಜಿವ್ರಕಮಂ ಎದೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತಯ್ಯಾರ್ ಕುಂ ಹುಶೈಲಿ ಅಲಿ ಹಿಲ್ಮಿ ಅಡುವೆ ಸವಿತಿ ವರಬ್ಲ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು